Lub sij hawm ntxiv yav tom ntej no, thov caw koj thiab koj tus poj niam lossis koj tus txiv nej ob leeg xav rov qab los nrog kuv tham thiab peb yuav kawm mloog tsis txog peb cov niam txiv lub neej thaum lub ntiaj teb nws yuav kawg yuav muaj kev txawv txav zoo li cas mus ntxiv lawm yav tom ntej pub rau peb sawv daws tau kawm tau mloog. Tswv Yexus hais nyob rau ntawm Mathais tshooj 24, puas tas peb nyeem tag los lawm, nyob rau ntawm nqe 12 mus txog nqe 13 qhia hais tias, thaum tej kev phem huam loj heev, sawv daws yuav tsis txawj sib hlub zuj zus lawm. Mas niaj hnub nim no peb pom txoj kev plees kev yig, txoj kev nkauj kev nraug, txoj kev muaj lub siab coob, muaj lub siab tsiv, muaj lub siab phem ib puas yam tsav huam zuj zus tuaj, zoo nkaus li lub mob lossis lub rwj uas tab tom paim zuj zus thiab phem zuj zus tuaj lawm xwb. Kwv tij neej tsa, nco qab ntsoov hais tias tej kev phem yuav huam loj zuj zus thiab sawv daws yuav tsis txawj sib hlub zuj zus lawm. Txoj kev sib hlub nyob rau hauv tus niam lub siab uas ib txwm muaj los yuav tu mus zuj zus lawm. Txoj kev sib hlub nyob rau hauv tus txiv los yuav tu zuj zus nyob rau hauv lub ntiaj teb, tej me tub me nyuam los zoo nkaus li phem zuj zus lawm xwb. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhia hais tias kom peb tsis txhob tag kev cia siab, yog peb ua siab ntev mus txog hnub kawg peb yuav dim xwb xwb li. Vim Vajtswv tus uas nyob saum ntuj ntsia ntsoov peb thiab Vajtswv tus ntsuj plig yuav pab peb, yuav txhawb peb lub zog coj peb txoj kev ua neej mus lawm yav tom ntej. Tiam sis yog peb tsis ceev faj, peb xav hais tias ua raws li yus lub siab nyiam, tej ntawd ua kom raws li yus lub siab xav, yuav xav tau luag ua phem rau yus, yuav ua kom phim qhov ntawd rau luag, ces tib pliag tib ntsais muag xwb, lub cuab lub yig lub neej yuav puas tsuaj puas ntsoog mus tag tib si li. Yog li txawm yog tej kev phem yuav huam loj npaum li cas los kuv hais rau koj hais tias, koj ua tib zoo tuav txoj kev hlub. Leej twg yuav ua phem npaum li cas los koj tseem nco ntsoov thov Vajtswv pab nws thiab hlub nws thiab ua tib zoo ua lub siab ntev, ntseeg Vajtswv es koj lub neej thiaj li yuav zoo mus lawm yav tom ntej. Tej zaum hnub no koj yuav tsis tau los ntseeg Tswv Yexus, koj yuav tsis tau paub Tswv Yexus los kuv hais rau koj hais tias, mus nrhiav cov ntseeg Yexus nyob ze ntawm koj, kom mus nrog lawv sab laj, mus nrog kawm mloog Vajtswv txoj lus. Vajtswv lub hwj chim thiaj li yuav kho tau koj hlub tau koj tus poj niam, koj hlub tau koj tus txiv tiag tiag xwb, thiab thiaj li yuav kho tau tus uas yog koj tus txiv lossis koj tus poj niam uas muaj lub siab phem li ntawd tig rov qab los hlub tau koj. Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm Mathais tshooj 19, nqe 4 los mus txog rau nqe 6, Tswv Yexus qhia li no: Nej tsis tau nyeem Vajtswv phau ntawv los? Zaj uas hais tias thaum chiv keeb Vajtswv tau tsim txiv neej thiab poj niam, Vajtswv hais tias twb yog vim li no tus tub thiaj tso nws niam nws txiv tseg thiab mus nrog nws tus poj niam nyob ua ke. Nkawd ob leeg yuav koom ua ib lub cev, nkawd tsis yog ob leeg lawm, tiam sis yog ib leeg xwb. Vajtswv twb muab nkawd los ua niam ua txiv lawm, yog li ntawd neeg tsis txhob muab nkawd cais. Vajtswv twb muab nkawd los ua niam txiv lawm, tsis txhob muaj neeg lossis tsis txhob pub neeg muab nkawd cais. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txawm yog Vajtswv cia peb los ua txij ua nkawm raws li Vajtswv tus qauv uas Vajtswv tau tsim Adas thiab Evas lossis Nraug Oo thiab Nkauj Iab nkawd los, niaj hnub nim no coob leej saib tsis taus qhov ntawd. Qee zaus kuj yog niam thiab txiv muaj sib faib sib cais, qee zaus yog vim niam tais yawm txiv, qee zaus vim niam pog txiv yawg, tiam sis feem ntau yog vim neb ob leeg neb tsis txawj ua niam txiv nkaus xwb. Koj tsis txawj hlub koj tus poj niam, koj tsis txawj tswj fwm koj tus poj niam koj tus txiv los mus rau lub cuab lub yig lub neej, koj tsis txawj ua lub neej hais tias kuv yog ib tug txiv tsev kuv yuav ua lub neej zoo li cas, kuv yog ib tug niam tsev kuv yuav tsum ua li cas, kuv tsis to taub kuv yuav tau nug kuv niam kuv txiv, kuv yuav tsum nug neej nug tsav, kuv yuav tsum mloog neej mloog tsav, mloog xib hwb, mloog Vajtswv txoj lus qhia saib qhia txoj kev ua neej no zoo li cas, kuv yuav tsum txuag noj txuag haus li cas, kuv yuav tsum los tswj fwm kho kuv lub neej zoo li cas. Neb yeej tsis nug thiab neb yeej ua li ob tug me ntse ntse thiab neb txawj txawj kawg nkaus li. Vim li no ntau zaus neb lub neej thiaj raug puas tsuaj thiab puas ntsoog. Neb nco qab ntsoov hais tias tsis yog neb yuav muaj cai muab neb sib faib sib cais li ko, tsis yog neb yuav sib nrauj li ko yuav yog ib txoj kev zoo. Vajtswv chim, Vajtswv mob siab. Ib ntsis kuv yuav coj peb nyeem Vajtswv txoj lus tias Vajtswv ntxub cov neeg sib nrauj npaum li cas. Vim li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, koj saib tsis taus koj tus txiv, koj saib tsis taus koj tus poj niam, koj txhob txwm mus ua txoj kev plees kev yig, txoj kev nkauj kev nraug. Koj ua raws li koj nyiam, koj xav hais tias koj nim tau ib qho zoo zoo no, kuv hais rau koj hais tias koj tseem puas koj lub cev, koj raug luag thuam, raug luag saib tsis taus koj. Cov neeg uas los rov qab los yuav tus neeg zoo li koj kom luag yeej tsis hlub koj tag sim neej ib zaug li, thiab koj lub neej tom ntej yuav tsis muaj hnub zoo ib zaug li. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias tam sim no tshuav tib txoj kev rau koj lawm xwb, yuav ua li cas? Koj cia li los lees lub txim thiab los ntseeg Tswv Yexus, koj lub neej thiaj li yuav rov qab zoo tuaj. Tiam sis kuv tsis tau tias kom peb kav tsij mus ua, kav tsij los lees kev txhaum. Vajtswv yog tus paub koj lub siab lawm, tsis tas koj yuav dag leej twg. Kuv tsis paub koj lub siab, tiam sis Vajtswv paub tag lawm. Yog li ntawd koj ua tib zoo xav ntawm koj tus kheej zoo zoo es ceev faj ua lub neej lawm yav tom ntej. Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia pas tas peb saib nyob rau ntawm phau ntawv Kalatias tshooj 6 nqe 7 mus txog nqe 9. Pas tas peb tau nyeem, peb tau saib kawm tsis txog tias tej uas neeg lub siab nyiam, tej uas neeg tseb, neeg yuav tau sau dab tsi, sau kev puas kev ntsoog, sau kev tu siab, kev nyuaj siab ntxhov plawv, sau txoj kev plag kev plug, kev ploj kev tuag, txoj kev mob siab iab siab, txoj kev tu siab, txoj kev raug luag thuam, txoj kev luag saib tsis taus, txoj kev uas leej twg los ntxub koj tag nrho, tiam sis yog koj pib ua tej ntawd tuaj mus lawm, yog koj tsis los txaus siab ntawm koj tus txiv koj tus poj niam ua cuab ua yim ua neej, koj mus ua ntau rau koj tseem yuav mus tiv kas cees, koj tseem yuav mus muaj mob muaj nkeeg, tseem muaj mob txawv txawv ua rau koj lub cev koj puas tag thiab quaj tsheej zag tom txaj lossis ua leej twg los ntxub ntshai koj tag tib si li. Koj yuav muaj txoj kev txaj txaj muag uas tsis zoo thav coj los mus ua rau txoj kev raug luag thuam koj xwb xwb li, koj tsis tsim txiaj. Qhov no yog koj lub cuab lub yig lub neej. Vajtswv siv kuv lub qhov ncauj qhia tej no tuaj cem koj vim rau qhov tias Vajtswv hlub koj heev. Peb cov xib hwb hlub koj heev, hlub peb haiv Hmoob heev kom peb yuav pom tau hais tias peb ua lub neej zoo, ua lub cuab lub yig zoo, ua tias yog ib tsheej cuab tsheej yim ib tsheej neeg zoo. Tiam sis ntau zaus koj yeej tsis ua, koj yeej tsis txaus siab, koj yeej tsis mloog Vajtswv lus, koj tsis ntshai leej twg. Koj ua raws li ko ces koj thiaj li yuav tau txoj kev txom nyem li ko ntag. Yog koj tsis tau raug los kuv hais rau koj tias txhob mus sim ua, txhob mus xyaum ua, txhob mus thab, txhob mus kov, nyob tsam ib ntsis koj yuav raug txoj kev txom nyem li ces thaum koj paub lig heev rau koj lawm. Vim koj tsis yog ib tug me nyuam yaus, koj ib tug laus paub qab paub hau lawm. Koj tsis yog yuav ua neej hnub no es tag hnub no, tiam sis tseem tshuav ntau xyoo lawm yav tom ntej yog Tswv Yexus tsis tau los. Tiam sis qib lub sij hawm yuav kawg no kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yuav cem kuv yuav hais npaum li cas rau koj los ntshe nej coob leej yuav tsis tig pob ntseg mloog. Ntshe koj yuav tsis txawj mob siab hais tias xib fwb cem npaum ntawd hais npaum ntawd, kuv yuav ris siab rov qab los hlub kuv tus txiv lossis kuv tus me poj niam. Ntshe koj tseem haj yam yuav zij ncaug mus rau ib sab thiab koj yuav hais tias kuv tsis quav ntsej kiag li, tej ntawd yog nws hauj lwm tsis yog kuv li. Lossis tej zaum koj tias xib hwb, koj twb tsis nrog wb nyob koj tsis paub wb lub neej. Kuv hais rau koj tias ua neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog koj xav txog li ko xwb ces ntshe koj yuav tsis muaj hnub nrog luag zoo ib sim neej li. Luag yuav hu koj ua niag nkauj fa, niag nraug fav, niag neeg thawj thiab neeg tsis tsim txiaj, niag neeg txom nyem mus rau ntau yam ntau tsav nyob ntawm neeg yuav thuam yuav hais koj. Tib txoj kev uas koj yuav yeej ces koj txo lub hwj chim rov qab los hlub luag los ua zoo rau luag, txhob mus ntshaw txoj kev ua phem. Yeej nyuaj qhov uas peb yuav txo lub hwj chim rov qab los ua zoo rau tus uas ua phem, tiam sis kuv hais rau koj tias Vajtswv yuav pab koj, Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav txhawb koj lub zog, Tswv Yexus yuav los nrog koj nyob. Es koj thov Vajtswv tiag tiag, koj tsis tau ntseeg Tswv Yexus los cia li xyaum thov Vajtswv. Es mus nrhiav peb cov ntseeg nyob ze ntawm koj, Tswv Yexus thiaj li yuav yog tus tuav kom koj nyob ruaj khov kho txog hnub uas lub neej yuav kawg tag sim neej xwb li. Peb pom coob leej lawv dab ntseeg Tswv Yexus lawm los niaj hnub nim no yeej tsis ua lub neej li ib tug ntseeg li. Cov ntseeg thiab cov tsis ntseeg los yog tsis mloog Vajtswv txoj lus ua raws li ntawd thiab tsis los raws li Vajtswv txoj kev tus hneev taw lawm ces yuav tau txoj kev puas tsuaj puas ntsoog, yog li yuav tau sau txoj kev ploj kev tuag. Koj cog lub noob nplej koj yeej yuav tau sau tsob nplej, koj cog pob kws koj yuav tau sau pob kws, koj cog qos yuav tau sau qos. Kwv tij neej tsa, koj ua phem koj yuav tau phem xwb li. Tiam sis nqe uas 8 qhia ntxiv hais tias, tiam sis tus uas tseb tej uas Vajtswv tus Ntsuj Plig nyiam, nyob rau ntawm Kalatias tshooj 6 nqe 8. Tiam sis tus uas tseb tej uas raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig nyiam, tus ntawd yuav tau sau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tus uas tseb tej uas raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig nyiam, tus ntawd yuav tau sau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Peb saib nyob rau ntawm phau ntawv Kalatias tshooj 5 nqe 22 los mus txog rau nqe 26, saib Vajtswv tus Ntsuj Plig tseb dab tsi, peb yuav tsum yuav, yuav tsum sau yam ntawd es peb yuav tau. Kalatias tshooj 5 nqe 22 mus txog nqe 26 qhia tias Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav ua rau neeg muaj lub siab hlub. Nco ntsoov Vajtswv tus Ntsuj Plig thiaj li yuav ua tau rau koj tus txiv thiab koj tus poj niam lossis neb ob leeg muaj tau lub siab hlub nkaus xwb. Neb yuav tsum los ntseeg Tswv Yexus, Vajtswv tus Ntsuj Plig yuav ua hauj lwm rau hauv neb lub siab, neb lub siab thiaj li yuav txawj muaj lub siab qab zib, lub siab hlub tau tuaj xwb. Yog neb tsis muaj Tswv Yexus lawm ces hais ib los mas npaum xa ib khauj tsiav ib maum taus tej, mas yus mas tshuav tuag tshuav tu siav xwb mas tu siab heev li. Tiam sis yog muaj Tswv Yexus lawm, muaj Vajtswv tus Ntsuj Plig nyob hauv lub siab ua hauj lwm rau neb lawm, txawm yog yus lub neej tsis muaj los yus tseem txaus siab hlo ua neej, ib leeg los laus lawm los ib leeg tseem txawj hlub ib leeg. Tiam sis yog neb tsis muaj Vajtswv nyob hauv neb lub siab lawm mas tod nws tsis dhau tod xwb mas twb yuav nkag rau tod xwb li. Vajtswv txoj lus tseem qhia tias Vajtswv tus ntsuj plig ua rau kom muaj lub siab hlub, zoo siab, nyob kaj siab lug, ua siab ntev, muaj lub siab zoo, zoo siab hlo pab luag, ua siab ncaj, tsis khav txiv, thiab ua rau neeg paub tswj neeg lub siab. Yeej tsis muaj ib txoj kev cai uas yuav txwv zaj no hlo li. Cov uas ntseeg Yexus Khetos lawv twb muab lawv lub siab thiab tej kev phem uas lawv lub siab nyiam ua huv tib si los ntsia rau saum tus ntoo khaub lig lawm. Vajtswv tus ntsuj plig twb pub lub siab tshiab rau peb lawm. Yog li ntawd peb yuav tsum cia Vajtswv tus ntsuj plig kav tag nrho peb lub neej huv tib si. Peb tsis txhob muab hlob ib tug, tsis txhob ua rau ib tug chim, ib tug tsis txhob khib ib tug. Vajtswv txoj lus qhia tias ib puas yam tsav no yeej tsis muaj ib yam kev cai twg yuav los mus txwv vim rau qhov yog qhov tseeb thiab yog qhov yog thiab tsim nyog yuav lawm. Vim peb lub siab qub no lossis tej hauj lwm peb ua yav hluas lossis yav tag los lawm, thaum peb tsis tau paub Vajtswv lossis thaum peb tseem txav deb nyob ze ntawm, nyob deb ntawm Vajtswv lossis peb tsis tau los ua ib tug neeg tshiab ntawd, tej kev txaug kev txhaum peb ua ntawd Vajtswv twb muab, thaum peb los lees yuav Tswv Yexus ntawd, Vajtswv twb muab dai rau ntawm tus ntoo khaub lig nrog Tswv Yexus tuag, Tswv Yexus twb txhiv peb lub txim, twb zam tej kev phem ntawd ntxuav peb dawb huv los ntawm Tswv Yexus cov ntshav lawm. Yog vim zoo li no peb yuav tsum cia Vajtswv tus ntsuj plig los kav peb, peb yuav tsum los mus xyaum kawm xyaum mloog raws li Vajtswv txoj lus qhia, xyaum ua lub neej tshiab li yog ib tug neeg tshiab, xyaum hais lus tshiab, xyaum ua lub meej mom tshiab, xyaum ua tus moj yam tshiab, xyaum hais tej lus tshiab, xyaum ua tes hauj lwm tshiab kom tsim nyog yog ib tug ntseeg Tswv Yexus. Nqe 26 los mus xaus lus hais tias vim yog peb yog ib tug muaj Vajtswv nyob hauv peb lub siab lawm, peb tsis txhob muab hlob. Tu siab ntau coob leej niaj hnub nim no cov niam txiv ib leeg muab hlob rau ib leeg heev. Ntau zaus hu twb tsis teb, ntau zaus hais tsis mloog, ntau zaus hais tsis yuav. Nws yuav mus dab tsi nws mus nws li lawm, nws yuav ua dab tsi nws ua ntsiag to li lawm. Tsis hwm, saib tsis taus tus poj niam, saib tsis taus tus txiv, taw mas nrawm kawg nkaus li, ncauj mas nrov kawg nkaus li, tiam sis ua tsis tau ib qho dab tsi hauv tsev kom tiav lug li. Vaj tse tsis tu, khaub ncaws tsis ntxhua, me nyuam tsis ntxiv ntxhua ntej khaub ncaws, tsis ua zaub ua mov noj, tsuas pom cuav zej cuav zos. Tub nkeeg tsis pom nrog luag ua noj ua haus, tsuas pom cuav zej cuav zos, tsuas pom noj zej noj zos, tsuas pom mus thov ub rau no. Tej me nyuam, tej tug me tshaib tshaib, qau zog zis. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, koj tsis txhob ua tus neeg muab hlob. Koj tsis txhob ua tus neeg muab hlob. Tus neeg muab hlob no tsis yog tus neeg uas muab hlob vim rau qhov saib tsis taus lwm tus lossis tsis mloog lwm tus xwb. Tiam sis tej zaum koj lub neej zoo me ntsis, koj saib tsis taus koj tus poj niam. Tej zaum koj txawj ntse me ntsis, koj muab koj tus poj niam tsuj mus rau qhov qis heev. Tej zaum koj kawm ntaub kawm ntawv qib siab, lossis koj ua noj ua haus tau zoo, lossis koj ua dab tsi ua nom ua tswv ua laj ua kam mus rau qhov zoo, saib tsis taus koj tus txiv, saib tsis taus koj tus poj niam. Qhov no ib qho txhaum ntawm Vajtswv, uas Vajtswv tus ntsuj plig ua hauj lwm tsis tau rau koj lub neej. Ib tug tsis txhob ua rau ib tug chim. Txoj kev chim ib yam nyuaj heev kawg nkaus nyob rau hauv lub ntiaj teb uas yuav ua rau kom zoo siab rov qab tuaj tau. Tiam sis kuv hais rau neb tias neb ob leeg yuav tsum los mus sib tham sib kho siab ua ke, los mus sib kho neb lub cuab lub yig lub neej ua ke. Tsis txhob nrhiav txoj kev chim tias nws ua li no rau kuv lawm, kuv yuav ua li ntawd rau nws saib. Nco qab ntsoov Vajtswv txoj lus qhia tias neb yog ib ce nqaij daim tawv lawm. Mob koj cev nqaij daim tawv los mob koj tus poj niam, mob koj tus poj niam los mob koj tib yam nkaus. Yog li ntawd neb ib leeg tsis txhob txhob txwm ua rau kom neb ib leeg chim. Txoj kev chim yog txoj kev uas zoo nkaus lub tsho neb tab tom muab tuav thiab muab dua ib qho zuj zus, dua ib qho zuj zus. Tej zaum neb yog dua ntau ntau qhov lub tsho yuav tsis zoo hnav ib zaug li lawm. Neb lub neej yav tag los lawm tej zaum nej sib cav sib ceg, sib ntaus sib hais, ua ub ua no ntau yam ntau tsav mas nyias tsuas tuaj nyias tog muaj cai thiab nyias tsuas khav nyias yuav cai thiab nyias yog tus muaj peev xwm nkaus xwb. Kuv hais rau neb, neb lub cuab lub yig lub neej, neb mus ua li no ces neb tsis muaj hnub nrog luag zoo ib zaug li. Neb tej me nyuam pom neb sib cav sib ceg hais lus phem, pom mus hais plaub tom niam tais yawm txiv, lawv pom hais hu tej hauv zej hauv zos tuaj hais. Leej twg los twb hais tias txhob ua li ob niag niam txiv ntawd os, nag hmo mas nyuam qhuav hais plaub tag. Leej twg los twb muab neb nchav moo tsis zoo. Me tub me nyuam pom neb ua tsis zoo, lwm hnub ces lawv xyaum tib yam nkaus li neb ntag. Vim rau qhov lawv pom tias kuv txiv ua tau txiv, kuv yuav tsum ua tau txiv thiab, kuv niam nim ua tau niam, kuv tseem yuav ua niam thiab seb no ces tsis yog puas neb xwb ho puas neb ib tiam mus rau ib tiam tag tiam sis li. Yog li ib leeg tsis txhob ua rau ib leeg chim los ua phem rau yus los kuv ua rau koj tias ua lub siab ntev, thov Vajtswv nrog koj nyob, thov Vajtswv pab koj xwb. Koj yuav kov yeej tau txoj kev chim los ntawm Tswv Yexus uas tus pub lub zog rau koj. Ib tug tsis txhob khib ib tug. Yuav ua cas thiaj tsis muaj kev khib, neb yuav tsum los mus sib hlub kom kawg siab kawg ntsws. Koj txhob poob siab thaum tus neeg ua phem rau koj nws xav hais tias nws yuav tau zoo, tsis muaj hnub yuav tau zoo ib sim neej li. Vajtswv txoj lus qhia hais tias Vajtswv yuav tawm tsam tus neeg uas khav theeb, tiam sis Vajtswv yuav foom koob hmoov rau tus neeg uas txo lub hwj chim. Yog vim zoo li no peb tsis txhob mus tseb tej uas raws li peb lub siab nyiam, tiam sis peb yuav tsum los tseb tej uas raws li Vajtswv tus Ntsuj Plig lub siab nyiam no, peb thiaj li yuav tau sau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Yog peb ua qhov twg tiag peb yuav tau sau yam ntawd tiag. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Tshwm Sim. Kuv yuav los mus qhia me ntsis nyob rau ntawm phau ntawv Tshwm Sim, qhov no hais txog cov ntseeg, tiam sis kuv yuav los mus txhawb peb cov niam txiv lub zog lub neej me ntsis vim rau qhov hais tias sawv daws tab tom tu ib yam dab tsi loj heev nyob rau hauv sawv daws txoj kev ua niam ua txiv. Vajtswv txoj lus nyob rau ntawm phau ntawv Tshwm Sim tshooj 2 nqe 4, nws tau qhia ib qho tseeb heev pub rau peb sawv daws kom peb ua tib zoo ceev faj nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Nyob rau ntawm phau ntawv Tshwm Sim tshooj 2 nqe 4, qhov no mas yog Vajtswv hais kom Yauhas sau tsab ntawv no mus rau cov ntseeg nyob rau hauv lub moos Efexaus. Tiam sis nqe 4 yog ib nqe zoo heev pub rau peb sawv daws tib yam nkaus. Hais li no, phau ntawv Tshwm Sim tshooj 2 nqe 4: Tiam sis tshuav ib qho uas kuv tsis qhuas nej, yav nram ntej nej yeej mloog kuv lus, tiam sis nim no nej tsis mloog kuv lus lawm. Nej yuav tsum nco ntsoov hais tias nej twb yuam kev mus ua txhaum ntau kawg li. Qhov no tab tom qhuas ntau yam ntau tsav rau lub moos Efexaus vim rau qhov muaj cov ntseeg coob leej nyob rau hauv uas zoo thiab uas yog thiab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Tiam sis nqe 4 qhia hais tias tshuav ib qho kuv tsis qhuas nej, yav nram ntej nej mloog kuv lus, tiam sis nim no nej tsis mloog kuv lus lawm. Yog peb tib zoo saib luag lwm phau ntawv Vaj Lug Kub mas luag txhais hais ib los ntxiv hais tias, yav nram ntej nej hlub kuv kawg nkaus li, tiam sis nej muab txoj kev xub hlub kuv ntawd tso pov tseg thiab nim no nej tsis hlub kuv ntxiv lawm. Mas ib tsoom cov ua niam ua txiv, niaj hnub nim no coob leej ntau tus tab tom muab txoj kev sib hlub uas thaum nej xub xub thawj sib hlub ntawd tso pov tseg zuj zus lawm. Coob leej ntau tus mus ua raws li lub siab nyiam, lub siab xav thiab lub siab ntshaw lawm xwb, tso txoj kev uas yuav hlub yus tus txiv tiag tiag pov tseg, tso txoj kev uas yuav hlub yus tus poj niam tiag tiag tso pov tseg thiab tsis muaj hnub uas yuav rov qab los ua tau qhov zoo ib sim neej ntxiv li lawm. Yog ua tib zoo xav los mus lawm kuv tu tu siab kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv hais rau koj hais tias koj cia li tig rov qab los mus ua zoo pub rau koj tus txiv lossis koj tus poj niam nkaus xwb, koj thiaj li yuav tau txoj zoo. Yog koj tsis los tig rov qab los lawm yuav tsis muaj leej twg txawj xav thiab tig rov qab los hlub koj tus txiv lossis koj tus poj niam thiab nej lub cuab lub yig lub neej yuav tsis muaj hnub zoo ib zaug li. Yog koj pheej tso koj txoj kev ua neej koj mus raws li koj lub siab nyiam xwb txog thaum kawg koj yuav puas tsuaj puas ntsoog raws li Vajtswv txoj lus phau qub nyob rau ntawm phau Chiv Keeb. Peb pom nyob rau ntawm phau Chiv Keeb uas yog tshooj 13, peb pom ntsis txog qhov uas Lauj thiab Anplas lossis Anplahas lawv mus teeb chaw nyob ua ke rau lub teb chaws Vajtswv hu kom lawv mus nyob, tiam sis lawv tsis sib haum sib raug zoo vim rau qhov cov tub uas saib tsiaj saib yaj saib qhov txhia chaw ntawd lawv pheej sib ntaus thiab tsis sib haum vim rau qhov tej tsiaj txhu coob heev, yog li lawv thiaj muaj kev sib faib sib cais. Yog li Lauj thiaj li mus saib qhov chaw uas muaj dej ntws muaj zaub ntsuab xiab xiab nyob ze rau ib cheeb tsam lub moos Xaudoos thiab lub moos Khaumaulas. Tom qab ntawd muaj kev sib ntaus sib tua, cov vaj ntxwv nyob ib cheeb tsam ze cov moos ntawd tuaj txeeb tau Lauj mus lawm, tiam sis Anplas lossis Anplahas mus txeeb tau Lauj rov qab los. Yog peb yuav tib zoo saib thiab nyeem mus ntxiv peb yuav pom ntsis txog qhov tom qab uas Vajtswv los hais rau Anplahas thiab Xalais nkawd ntsis txog qhov uas nkawd yuav muaj tub, thiab Vajtswv yuav los mus hlawv lub moos Xaudoos thiab lub moos Khaumaulas. Yog li ntawd, Anplahas tau thov Vajtswv heev kom Vajtswv tsis txhob hlawv lub moos Xaudoos thiab lub moos Khaumaulas. Peb pom ntsis txog qhov uas Anplahas thov txog rau zaum diam kom tsis txhob hlawv lub moos Xaudoos thiab lub moos Khaumaulas. Anplahas hais tias, Vajtswv, yog muaj cov neeg ncaj ncees nyob rau hauv lub moos Xaudoos thiab lub moos Khaumaulas ntev txog 50 leej, koj tseem yuav hlawv lub moos thiab rhuav lub moos ntawd los? Vajtswv tias yog muaj cov neeg ncaj ncees tsis tau mus ua txhaum txog 50 leej yuav tsis hlawv, tiam sis yeej tsis muaj txog 50 leej li. Nyob rau ntawm tshooj 18, nqe 20 los mus txog rau nqe 33. Tom qab ntawd Anplahas rov qab thov tias yog muaj txog 45 leeg ne, koj tseem yuav hlawv thiab los? Yog muaj cov neeg ncaj ncees tsis tau mus ua txhaum, Vajtswv yog tias yuav muaj txog 45 leeg, yeej yuav tsis hlawv tab sis yeej tsis muaj li. Zaum peb Anplahas rov qab los mus thov tias muaj txog 40 leej ne, puav leej tsis muaj 40 leej. Anplahas thov 30 leej, Vajtswv yog tias tsis muaj txog 30 leej. Anplahas mus thov txog 20 leej, tsis muaj 20 leej thiab. Txog thaum kawg thov tias yuav muaj 10 leej ne, Vajtswv yog teb hais tias yog tsuas muaj 10 leej xwb kuv yeej yuav tsis rhuav lub moos ntawd. Tiam sis yeej tsis muaj 10 leej ncaj ncees nyob rau hauv lub moos Xadoos thiab lub moos Kaumaulas. Yog peb tib zoo saib thiab nyeem nyob rau ntawm phau ntawv Chiv Keeb tshooj 19 nqe 1 mus txog rau nqe 16, peb yuav pom hais tias Vajtswv thiaj li mus rau hauv lub moos Xadoos thiab lub moos Kaumaulas. Ob tug tim tswv lossis Vajtswv ob tug tub txib ntawd thiaj mus rau hauv lub moos ntawd, mus nrog, mus txog rau hauv Lauj, mus ntsib Lauj, mus nrog Lauj pw, mus nrog Lauj noj mov nyob rau hauv vim rau qhov yuav los cawm, yuav los coj Lauj tawm khiav mus. Mas lub sij hawm ntawd cov neeg nyob rau hauv lub moos Xadoos Kaumaulas ntawd ua phem ua qias kawg nkaus li. Lawv tseem yuav tuaj txhom ob tug txiv neej lossis ob tug tim tswv ntawd mus ua nkauj ua nraug ua plees ua yi ua li deb li npuab. Txog thaum kawg ob tug ntawd thiaj li ua rau cov neeg ntawd qhov muag dig tag tib si li. Vajtswv ua rau cov neeg ntawd rau qhov muag dig tag tsis pom kev tuaj txhom. Peb pom ntsis txog nyob ntawm nqe 12 mus, Vajtswv thiaj ob tug tub txib thiaj hais kom Lauj npaj qhov txhia chaw hu Lauj cov neeg kom npaj yuav tawm khiav vim rau qhov Vajtswv yuav rhuav yuav hlawv lub moos ntawd. Tiam sis mus hais lawv, lawv tsis muaj leej twg ntseeg. Txawm yog ob tug hluas nraug uas tab tom qhaib Lauj ob tug ntxhais los nkawd puav leej tsis npaj siab khiav mloog raws li Lauj hais. Yog li ntawd peb pom ntxiv nyob rau ntawm nqe 15 mus, Vajtswv ob tug tub txib ntawd thiaj hais kom Lauj lawv kav tsij npaj qhov txhia chaw thiab sawv khiav. Lauj tseem ua xyem xyav, nkawd thiaj li rub kiag Lauj tes thiab coj Lauj tawm khiav mus. Peb pom nyob rau ntawm nqe 26, Vajtswv hais ntxiv ua ntej ntawd hais tias kom nej khiav mus tsis txhob tig saib qab. Tiam sis Lauj tus poj niam nco txog lub moos Xadoos lub moos Kaumaulas, Lauj tus poj niam tig ntsia rov tom qab. Yog li ntawd Lauj tus poj niam txawm cia li khov ua kiag ib tug nceb ntse. Mas ib tsoom phooj ywg coob ua hmov thiab tshua, yog peb tsis xyaum mloog Vajtswv lus, peb tso peb lub cev mus ua raws li tej kev phem kev qias, tsis muaj lub siab ncaj siab ncees, tsis muaj txoj kev zoo nyob rau hauv neb lub cuab lub yig lub neej lossis hauv peb lub zos no, ntshe ib hnub peb yuav raug txoj kev puas tsuaj puas ntsoog. Ntshe koj tsis yog yuav mus khov ua nceb ntsev nyob rau hauv lub ntiaj teb no, tiam sis yuav mus khov nceb ntsev nyob rau hauv tub tuag teb yuav txom nyem npaum li cas. Tsis tas li ntawd xwb, koj lub cuab lub yig lub neej yuav puas tsuaj puas ntsoog tag, leej twg los yuav tsis nyiam, leej twg los yuav ntxub koj, tsis muaj phooj muaj ywg, Vajtswv los tsis foom koob hmoov rau koj lub neej, koj yuav tu siab npaum li cas. Es koj ho tsis mloog Vajtswv ntuj lus, koj ho txhob txwm mus ua phem ua qias, ntshe Vajtswv yuav rau txim rau kom koj dig muag li cov neeg ua phem nyob rau hauv lub moos Xadoos moos Kaumaulas ntawd. Es Vajtswv tau tso hluav taws poob saum ntuj no mus kub lub moos Xadoos thiab lub moos Kaumaulas ntawd ua tshauv tag tib si. Es cov neeg ntawd tuag tag tib si vim txoj kev phem kev qias, vim txoj kev ua nkauj ua nraug. Kwv tij neej tsa, yog peb tsis tua txoj kev txhaum pov tseg, peb tsis khiav tiag, peb tsis mloog Vajtswv ntuj lus, peb tsis raws Vajtswv kev, peb tsis ua raws li Vajtswv hais, txawm yog peb twb dim peb twb ntseeg lawm los peb tseem tig rov qab mus saib txoj kev txaug kev txhaum ces ntshai koj lub neej yuav puas tsuaj puas ntsoog. Txawm yog koj tsis khov ua nceb ntsev tam sim no los ntshai koj lub neej yuav lwj yuav puas tsuaj puas ntsoog, ntshai yuav puas tag, me tub me nyuam los ntshai koj yuav tsis tau hos, koj tej me tub me nyuam los ntshai yuav tsis muaj peev xwm hu niam hu txiv vim rau qhov koj yog tus rhuav neb lub cuab lub yig lub neej, lawv thiaj tsis muaj niam muaj txiv, lawv thiaj ntshaw niam ntshaw txiv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg, lub cuab lub yig lub neej yuav zoo thiab yuav phem lawm nyob txij ntawm neb ob leeg ua tus tswj hwm tuav mus ntxiv lawm yav tom ntej. Peb pom Lauj lub neej puas tsuaj puas ntsoog tag vim rau qhov hais tias tsiv mus nrog cov neeg tsis tsim txiaj tsis zoo nyob ua ke. Yog hnub no neb tsiv mus nrog cov neeg uas neb saib zoj yuav tsis ua rau lub neej zoo thiab vim muaj phooj muaj ywg muaj neej muaj tsav tsis zoo, neb cia li tawm khiav los mus nrhiav cov neeg uas zoo, los mus nrhiav pawg ntseeg Vajtswv uas zoo nyob ua ke, neb tej me tub me nyuam, neb ob tug ua niam ua txiv neb thiaj li yuav nrog pawg neeg zoo ntawd xyaum ua tau lub neej zoo mus lawm yav tom ntej. Tsam ib pliag ntshis ib pliag xwb lub neej yuav puas tsuaj puas ntsoog mus tag. Nyob rau ntawm Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia phau ntawv Malakis tshooj 2 nqe 15 mus txog nqe 16. Yog peb tib zoo saib ntawm nqe 13 mus txog rau nqe 14 hais txog tej neeg uas tau hloov lus thaum yav hluas tag, thiab peb yuav tham txog txoj kev hais tias Vajtswv ntxub txoj kev sib nrauj npaum li cas. Malakis tshooj 2 nqe 15 mus txog nqe 16 qhia li no hais tias, Vajtswv twb ua rau neb thiab nej tej poj niam, nej tus poj niam koom ua ib lub cev, thiab ib lub siab los sav. Vim li cas Vajtswv thiaj ua li ntawd? Nws ua li ntawd rau qhov nws xav kom nej muaj tub muaj ki uas yog Vajtswv haiv neeg tiag tiag. Yog li ntawd nej yuav tsum ua tib zoo xav zoo zoo, tsis txhob pub nej ib tug twg tsis ua raws li tej lus uas nws cog tseb rau nws tus poj niam. Tus Tswv uas yog cov neeg Yixalayees tus Vajtswv hais tias, kuv tsis nyiam txoj kev sib nrauj. Thaum kuv pom nej ib tug ua nruj ua tsiv li ntawd rau nws tus poj niam, kuv ntxub heev. Yog li ntawd nej yuav tsum ua tib zoo xav zoo zoo, tsis txhob hla nej tej lus uas nej tau cog tseg hais tias nej yuav tsis tso nej tus poj niam tseg. Vajtswv ntxub ntxaug txog txoj kev sib nrauj. Vajtswv qhia tias yog peb tsis mloog Vajtswv lus, peb mus tso Vajtswv tseg, peb mus ua dab tauj dab qhev, mus pe daj pe mlom, ib yam nkaus li peb mus tham rau lwm tus vaj tswv lossis lwm tus tswv uas tsis yog tus Tswv tseeb uas yog tus Tswv tsim peb. Tiam sis qhov tseem ceeb Vajtswv qhia rau cov neeg Yixalayees qhia tias nej sib nrauj, nej muaj kev sib cav sib ceg, nej tsis mloog lus, ib leeg tso ib leeg tseg. Thaum nej hluas nej cog lus tseg tias yuav yuav los nim no nej rhuav nej tej lus ntawd tas, nej tias yuav hlub los nim no nej ua tag li ntawd, Vajtswv thiaj ntxub nej heev. Vim li no Vajtswv thiaj tsis foom koob hmoov rau cov neeg Yixalayees, lawv thiaj raug txoj kev tsiv teb raws chaw, raug kev puas kev ntsoog. Ib tsoom cov ua niam ua txiv, txog lub sij hawm los uas nej ob leeg yuav tig rov qab los mus sib hlub. Txawm yuav tam sim no koj tab tom khiav mus ua nkauj fa nraug fav, koj nyob deb npaum li cas, koj zoo li cas los kuv hais rau koj tias Vajtswv yuav tsis txaus siab rau koj, Vajtswv tsis foom koob hmoov rau koj. Koj cia li tig rov qab los hlub koj tus txiv koj tus poj niam, tseem muaj ib tug nyob tom tsev hlub koj heev. Es nco qab ntsoov zaj nkauj uas koj yuav mloog lawm yav tom ntej no, nco ntsoov tseem muaj ib tug hlub koj, es koj txhob khiav kom mus deb, tig rov qab los hlub nws, vim nws tseem tshua thiab nco koj zoo li yog koj tus poj niam lossis koj tus txiv. Tig rov qab los hlub nws, vim nws tseem tshua thiab nco koj thiab thov Tswv Yexus. Vajtswv muaj peev xwm yuav kho tau kom nej lub siab tig rov qab los ua tus neeg zoo nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Tsis txhob ua phem yuav tau qhov phem, yog koj tsis mloog lus, tiam sis tig rov qab los ua zoo, Vajtswv yuav foom koob hmoov rau koj thiab nej lub cuab lub yig, lub neej yuav zoo. Nco ntsoov tseem muaj tus nyob tom tsev, tig rov qab mus mog.